Sadala et le collier du soleil. Le coq-coco lança son cri habituel avant même que le soleil ne paraisse « Cocorico !» Sadala sursauta, puis éclata de rire. Chaque matin, il annonçait le début d'une nouvelle journée à la ferme du soleil. « Bonjour Coco, tu es toujours le premier debout, toi, dit-elle en s'étirant. Elle enfila sa chemise rose préférée et courut dehors. L'air du matin sentait la terre humide et les fleurs sauvages. Les poules picoraient, les chèvres bêlaïen. Sadala commença à compter les poules. Maïs, ce matin-là, quelque chose clochait. Tiens, où est Blanchette ? La poule blanche, la plus curieuse de toutes, avait disparu. Sadala chercha partout. Maman, Blanchette a disparu. Sa mère, Amina, lui répondit « Fais attention aux chacals ». Sadala suivit les traces de pattes qui menaient vers le vieux manguier au bord du ruisseau. Près du ruisseau, un bruit attira son attention. Côte, côte, côte. « Blanchette !» s'écria-t-elle. La poule était coincée dans un buisson d'épines. Sadala la délivra doucement. « Te voilà enfin, dit Sadala. » Mais, sur le chemin du retour, elle vit quelque chose briller dans le sol, à moitié enfoui sous une pierre plate. Elle retira la pierre et découvrit un vieux collier de perles colorées, noué autour d'un pendentif en cuivre. Il brillait d'une étrange lumière orangée. « C'est beau, murmura-t-elle. Elle le mit autour de son cou. Aussitôt, une douce chaleur l'enveloppait. Quand elle leva les yeux, Blanchette la regardait d'un air différent. « Qu'est-ce qu'il y a, ma cocotte ?» demanda Sadala. Et là, chose incroyable, Blanchette répondit « Côte, enfin, je veux dire. Bonjour, Sadala. Tu parles ?» Blanchette hocha la tête. « Grâce au collier du soleil. Il t'a choisi, Sadala. Autrefois, ce collier appartenait à la gardienne du soleil. Mais je suis juste. Sadala ? Tu es celle qui écoute les animaux, qui prend soin d'eux, répondit Blanchette. Le collier t'a reconnue. Sadala sourit timidement. De retour à la ferme, tout semblait plus vivant. Les animaux parlaient entre eux, et Sadala pouvait comprendre chaque mot. « Enfin quelqu'un qui nous écoute !» s'écria la chèvre qui rit. « Nos abreuvoirs sont vides depuis 2 jours », ajouta le mouton Bobo. Sadala se mit aussitôt au travail. Elle répara les abreuvoirs, nettoya les enclos et demanda à son père de réparer la pompe du puits. Mais Sadala garda le secret du collier pour elle. Un soir, le vent souffla plus fort que d'habitude. Le ciel devint orange foncé, presque rouge. Les animaux semblaient nerveux. « Quelque chose ne va pas, » dit Blanchette. « Le vent porte l'odeur de la hyène noire. » Sadala fronça les sourcils. Elle connaissait la légende. « Si elle revient, notre ferme sera en danger, » dit Sadala. Elle décida d'aller la chercher avant qu'elle ne fasse du mal. Armée de sa lanterne et à queue empagnée de Blanchette perchée sur son épaule, Sadala marcha dans la nuit. Au loin, elle entendit un rire rauque. La hyène noire sortit de l'ombre. « Je suis Sadala, gardienne du soleil !» cria la fillette. « Laisse notre village tranquille !» Le collier se mit à briller. La lumière dorée entoura la fillette si intense que la hyène recula en gémissant. « Non, pas la lumière du soleil !» Et pouf, la hyène noire disparut dans un nuage de poussière. Le lendemain, le ciel était clair, les animaux paisibles. Sadala Rako henta à Blanchette. « J'avais peur, tu sais, mais le collier m'a donné du courage. Le vrai courage vient de ton cœur, répondit la poule. Le collier ne fait que le révéler. » Sadala décida de tout raconter à ses parents. Au début, ils restèrent silencieux. Puis, sa mère sourit. « Ma grand-mère me parlait de ce collier. Elle disait qu'un jour, une nouvelle gardienne naîtrait dans notre famille. » Son père hocha la tête. « Nous sommes fiers de toi, ma fille. » Quelques jours plus tard, Sadala monta sur la colline du village. Elle leva le collier vers le ciel. « Merci, soleil, de m'avoir fait gardienne. Je te promets de protéger la terre, les bêtes et les gens de Nkale. » Une douce chaleur illumina tout le paysage et comme une bénédiction. Désormais, Sadala aidait les autres fermiers du village. Elle apprit aux enfants à s'occuper des animaux avec douceur, à économiser l'eau, à planter des arbres. Quand vint la saison des récoltes, le village organisa une grande fête. On dansa, on chanta et on remercia la nature.
Sadala reçut une couronne de fleurs. « À Sadala, la gardienne du soleil !» cria la foule. Elle sourit rougissante. Un jour, le vent apporta une voix lointaine. « D'autres villages ont besoin de toi, gardienne. Le soleil veille, mais le monde est grand. » Sadala comprit qu'elle devait un jour voyager, découvrir d'autres histoires. Mais pas tout de suite. Avant de s'endormir ce soir-là, elle posa le collier sur sa table. Le soleil, derrière l'horizon, semblait sourire. Le lendemain, le coq-coco chanta comme toujours. Cocorico. Sadala se leva, caressa Blanchette et regarda le ciel. Bonjour soleil, bonjour ma ferme, bonjour ma vie. Et tandis que la lumière baignait le village et une nouvelle aventure